Mae yna lot fwy o bwyslais ar y ddysgu be oedd yn digwydd o fewn y sefydliad. Oedd y gwybodaeth yn cael ei yrru gyntaf'n bwysig, ond ddim mor bwysig a beth wirioneddol yn digwydd yn yr wsos arolygu. I ddim gael y graddau, dwi'n meddwl bod o'n bositif iawn. Mae o yn cymryd yr pwysau, yr high stakes yma i ffwr o arolygu. Dwi'n teimlo bod yr adroddiad yn fwy gwir hefyd, a di'r geirfa o'r fewn yr adroddiad ddim yn adlewyrchu y gradd o da neu angen gwelliant neu rhagorol. A mae'r adroddiad gallu bod fwy gonest ar be di'r cryfderau a be di'r gwendidau. Dwi'n meddwl fod 10 diwrnod dal reit hir, mae o dal yn rhoi lot o amser i boeni a meddwl beth sy'n angen i wneud. Ond na, dwi'n teimlo fod yr amser byrrach o flaen arolygiad yn bwysig. Am bod mae'n rhoi adlewyrchiad gwir a chywir o ysgol mewn sefydliad fatha uned cyfeiriad. Mae o chydig bach yn anodd â chi rhieni i ymateb i ddod ar safle herwydd y pellter, ond dwi'n teimlo fod pawb wedi cael y cyfle, y bwrdd rheoli a hefyd y rhieni i cael ei llais i'r broses. Wrth edrych yn ôl arno fo, mae o'n brofiad sydd dwi'n teimlo o help i symud y sefydliad ymlaen. Mae yna wybodaeth clir yn dod gynestyn ar sut be di'r cryfderau a be di'r gwendidau ac sut symud ymlaen gwell lles y disgyblion.